Salam tabi basa semua. Begulai enggau aku Marzela Sigai ba Berita Iban TVS pukul 7 lemai. Kita terus ngagai isi berita. Perintah Nengeri Sarawak madah, orang Kristian di negeri tu nadai ditagang ngena jaku Allah. Upis Kepala Menteri Sarawak dalam siti penerang madah perintah negeri ti dipegai gabungan Parti Sarawak GPS deka ngetan ngau nyaga kaul antara pengarap pupuk bangsa di Sarawak. Tambah mega perkaranya pelasar alai nyerakup ke kaul rakyat di negeri tu, tebisik bermacam asal penatai ngau jalai pengarap. Sarawak seruran mengkang ngau penegap runding bak polisi berbata asur ke berkaul ngau jalai pengarap kenyau dipegai Tun Abdul Taib Mahmud nyentuk ke Datuk bak baruh iring Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Tok ngayan ke pemenar Perintah Sarawak dalam nentu ke nasib komuniti pengarap kebukai di Kemerat Nengah Penumuh Unit Perkara Jalai Pengarap Bukai atau ke Unifor. Agih belanja tambah 2.5 bilion ringgit untuk projek skala miat bak baruh pemerkasa ulih ngangkat ke baru pemanah aktiviti ekonomi bak rengat baruh. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madahka ungkupnya diagih ngagai kontraktor G1 nyentuk G4 ti ngaul kerja ngangkat mana infrastruktur ke sebenar tu rusak ketegal penusah ampuh bah. Disebabkan bencana banjir. Kita bukan saja kena COVID, tapi kena bencana banjir, banyak infra yang rosak dan sebagainya. Dan dengan itu kerajaan menyediakan peruntukan dan peruntukan ini disalurkan melalui kontraktor-kontraktor G1, G2 untuk baik pulih dan juga menggerakkan ekonomi di peringkat akar umbi. Jadi ini salah satu cara untuk kita memulihkan ekonomi dan diharapkan dengan pemulihan ekonomi ini ianya akan orang kata generatekan aktiviti ekonomi dan dana itu akan turun dan menggerakkan ekonomi setempat. Perintah Megah udah bersetuju nambah ke agih belanja projek skala min ungkup tahun tu hari 2.5 bilion ngagai 5 bilion ringgit. Antara bangsa projek MIT tak debreak ngagai kontraktor G1 nyentuk G4 ianya ngemanah ke infrastruktur ngau fasiliti mensia mayu kerusak ketegal penuh sabah, nyerurek jalai program amenity rama, nyerurek rumah berserata nyengkaum nganti lift bak palan pengentab berumah mensia mayu ngau ngagak bansal bak kanan pegai upis berkuasa kandang menua. Bantuk barunya ke tambah hari inisiatif bantuk kebukai terudah dipadah ke perintah seberotok dikena nyamin mulai ke pemanah aktiviti ekonomi menua. Upis Menteri Pemansang Urang Dagang ngau Koperasi Medek nak ulih nentukan inisiatif program strategik nenggap ke rakyat ngau ekonomi pemerkasa ulih diasai urang dagang ke ditanggit. Tujuannya dikena mantu aktiviti dagang ulih terus berjalan berindik dari penglekai COVID-19. Menterinya Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar Madah, upis menterinya sedia dekat mantu merek insentif pemerkasa ngagai orang dagang nyengkaum koperasi. Insentif orang dagang ianya bantu geran khas prihatin 3.0 sepenyampau RM1,000 sekali berik serta duit turuk belanja tambah 500 juta ringgit untuk mikrokredit dengan program baruh Bank Simpanan Nasional tekun Majlis Amanah Rakyat ngau SME Corporation. Kelimpah harinya orang dagang induk ditegap ke nengah kempen e-dagang pedagang miat ngau jalan pembesai PKS serta PKS Micro nyengkaum program Shop Malaysia Online sepenyampau 30 juta ringgit dikena mantuk sidak dalam dagang online. Koya nambah insentif bantuk RM100,000 tenah dai bungai ari Suruhanjaya Koperasi Malaysia dikena mantuk koperasi tek tekeruga. BC 342 itik saman udah dikeluarkan di serata Sarawak sepengelamat 17 hari operasi khas penyalah egzos ingar diperjalaika. Hari penyampaunya 212 saman ianya motosikal, 122 saman kereta, ngau 8 age ianya perengkap pengangkut kebukai. BC 8,786 buah entukar dipersa sepemanyai operasinya diperjalaika. Bisik 1,739 saman ketegal penyalah kebukai dikeluar ke sepemanyai tempoh operasinya. Antara tu ianya saman plat lumur entukar nak nitih ke atur ke udah ditetap ke plat kereta fancy serta ngubah struktur entukar. Kelimpah harinya polis megak ngetan 58 buah motosikal ngau sebuah kereta ngambil ditasak silik babaruh Seksyen 64.1 Akta Perengkap Pengangkut Jalai 1987. Kita terus ngagai pengerembai bukai. Menteri Koordinator Program Tujuh Vaksin COVID-19 Khairi Jamaluddin. Orang ti keterubah nerima tuchuk vaksin Sinovac ari China ba Sepital Rembau. Khairy ke mega Menteri Sains Teknologi enggau Inovasyen udah tembu betuchuk vaksin Sinovac pukul 1:32 lemai enggau iya udah dituchuk Ketuai Penyelia Indu Misi Sepital Rembau Salha Abdul Samad. Saya ingin maklumkan bahawa hari ini saya telah menerima suntikan vaksin Sinovac yang pertama di Malaysia. Dan vaksin ini adalah salah satu vaksin yang telah pun diluluskan oleh bahagian regulatory farmasi Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun NPRA. Dan vaksin ini adalah vaksin jenis virus tidak aktif ataupun inactivated virus vaksin yang dikeluarkan oleh syarikat Sinovac Life Sciences daripada negara China. Saya ingin memaklumkan bahawa bekalan ini kita telah terima pada 12 hari bulan Mac yang lepas daripada kilang di Beijing di China. Dan vaksin ini telah pun diluluskan oleh bahagian regulatory. Tok Kelai berjadi ke pengawal merek tucuk vaksin Sinovac tek keterubah di pejalai ke di Malaysia. Bisik 10 ikut raban gawak di luar, nerima vaksin lalu pengawalnya dipenyadi ke Salha ngau sekedar pembesai pengerai ke Bukai. Ko yang nambah mensiah mayu nak ibuh irau sentang pengelikun vaksin tu laban udah ditukuk ke selamat serta diguna bak 27 buah menua yang kaum China, UAE, Indonesia, Turki ngau Brazil tengah lebih 60 juta dos. Individu ti udah nerima dua dos tucuk vaksin dekat diberi My COVID-19 Vaccination Badge. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Madahka lencana segi empat disikap ngokot penglikun. Itu satu batch yang menandakan bahawa siapa yang dapat dos kedua sudah komplit vaksinasi. Tulis nama. Ya, kita tulis nama semua, bagi nama. Kita akan ada, this is to certify that siapa-siapalah dengan IC telah pun vaccinated by COVID-19 vaccine as per below recorded, record lah. Jadi kad-kad ini dipanggil badge lah. Boleh digunakan lah untuk kita membuktikan bahawa kita telah menerima vaksin. Okey. Naka hari tiga penyampau 345,508 ikut orang udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19. Hari penyampau target semua orang ke nerima vaksin fasa keterubah ianya 500,000 ikut orang. Nangkan kenya 5.7 juta ikut orang udah berregister nerima tucuk vaksin nengah aplikasi My Sejahtera ianya 12.6% tu ianya sidak ke berumur 60 tahun ke atas lalu 19.6% bisi komorbiditi. Kira-kira 25.9% hari penyampau orang berregister tucuk vaksin dekat diberi vaksin bak fasa kedua program tucuk vaksin. Program strategik negap ke rakyat ngau ekonomi pemerkasa mekuh ngagai 20 inisiatif strategik dikena ngangkat ke mantu industri dagang temuai seraya nyungka ekonomi lalu nyukong aktiviti dagang berindik dari empas pengelekai igi penyakit COVID-19. Kementeri Dagang Temuai Seni Ngomen Asal Motek Datuk Seri Nancy Shukri Madah, tajapan menua benung betapik ngau pengelekai COVID-19, perintah seruran ngemerat ke pengelantang rakyat lebih hagit sidak bak dalam industri dagang temuai. Sedau Tok Menteri Besar mantai ke sentang pemerkasa tek berungkus 20 bilion ringgit nengah 20 inisiatif strategik dikena nagang pengelekai COVID-19. Koya nambah hagit dikena mantuk ngurang ketating bak sektor dagang temuai tok, perintah udah ngelanyar nyeliah ke mayar cukai dagang temuai ngau cukai sebis nyentuk 31 Disember 2021. Nancy nyukung penerang Menteri Besar enti nyemak rakyat mayuh udah nerima tucuk vaksin, perintah sedia dekat ngemenar ke pemindah meraka nengeri. Yang hari ke Motek, mereka besar terima kasih ngagai perintah bak baru pegai Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin tu udah mantai ke sentang pemerkasa tek sebagai hari cara mulai ke baru pemakna ekonomi menua bak tahun tu. Kita ngagai pengerembai berita COVID-19 di Sarawak. Sarawak Saritok ngerikod ke 303 kes baru positif COVID-19. Tu nyadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 13,413 kes. Kok Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenye Negeri Sarawak, JPBNS Dato' Ahmad Douglas Uggah Mbas Mada, Pelilih ti ngeripotka kes pemadu tinggi iya nya ari Pelilih Serian enggau penyampau 101 kes. Darah Serian 101. Dari 101 ini adalah 99 kes OKT melibatkan OKT di Depo Imigresen Semuja. Dua kes individu disaring melalui pengesanan aktif kontak aktif kontak. Kan ke enggau Bintulu 57 kes, Sibu 47, Miri 27, Meradong 13, Kapit 10, Julau 9, Kuching 8, Sarikei 8, Sri Aman 6, Tanjung Manis 5, Bukit Mabong 4, Sebauh 2, enggau Bau, Belaga, Kanowit, Samarahan, Selangau sereta Subis bela ngerikutka siti kes. Uggah ke mega sapit Kepala Menteri madah, bisi siti kes pemati ti diripotka ari Pelilih Sibu iya nya kes ke 8033. Tu nyadika penyampau kes pemati di Sarawak nambah ngagai 95 iku. Entudi ke nya bisi 203 kes baru ti udah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital iya nya Sepital Sibu penyampau 51 kes, Sepital Miri 35 kes, Sepital Besai Sarawak 28 kes, PKRC ba baruh Sepital Kapit 24 kes, Sepital Bintulu 21 kes, Sepital Sarikei 19 kes, PKRC Betong 15 kes, PKRC Sri Aman 8 kes, PKRC Serian 4 kes enggau PKRC Mukah 1 kes. Sehari tu mega bisi 304 PUI baru diripotka enggau 2 PUI agi nganti pemutus peresa mamal. Naka tu dulu berita Iban TVS lemai tu. Berita tu ulih dipeda baru ba Facebook TVS News. Besaup kitai nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Aku Marzela Sigai madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.